Näen pidevalt üht und. Olen ühes väikelinnas. Seal on mets. Mul on sõpradeks kaks. Karu? Hei, Viik! Kuule, Viik! Palun, ärka üles! Mida? Mis siin toimub? Uus reaalsus. Vaata, siin on su vana ajajoon. Tahaks nii siin elada! Siis muudis Mäku Ajer su elu. Sest sind pole siin. Briar ja Bramble, karud on suures ohus. Briar, Bramble! Mida sa neile tegid? Mu poiss, järne mulle! Kui hea on tagasi olla! Oot, kes sina oled? Meid juhib saatus. Igatsesin teid nii väga! Lase mul olla! Sõprus peab vastu. Kuigi me alles just kohtusime, on tunne, et teaksin sind aastaid. Kui sa ei suuda Briarit ja Bramblit päästa, kaob su vana ajajoon igaveseks. Häire, vale kood. Ajatorm on tulemas. Oleme vähemuses. Kuidas me selle võidame? Neist pole meile üldse vastast. Meie 10. seiklus. Oota! Kõik mu sõbrad on siin. Ja on seda kogu aeg. See ongi kõik, mida ma vajan. Kaitseme Viki karuvendade moodi! Ha? Lustakad karud ajapööris. Varsti kinodes.